O tutoi fielo atu le malos. Malo mamalu e masani ono o yai. Le nei tai au. Ele faina be sia le mamalu o le tua il platform. A le Livingstone. Tu wat fo ilunga nei o lo langona. Te tonu foi tatu te langona fa atasi le nei tai au. Le nga langona lea. Tatu te fia ma futsa ilu tatu. Au tano atu. Open up your heart. Awalo walo fasile na le leile le ola. O te vivi yatu ya te oi o laut. Your lovely kindness is better than life. Fai mai o lo walofa e sili atu I lo une yola. A wa a se no lo walofa e le moa ya ule ola. Esel ma neia, there's a song. Masaina pese, your lovely kindness better than life. Fai mai o lo walofa e sili atu I lo une yola. Amen. O le loto le na o le fai salamo. A o maua lo walofa, wa o maua lo wola. A o maua lo walofa, o saunga le mu lo wola. A o I lo walofa, o te manuia. Fa mamafala le tai au le lei, o le alofa o le tua, e sili atu lo le ola le tātou te sa ilia. A wa tātou maua le alofa o ke riso. Na sa isi mefa, o saunga le mu tātou. Amen. E ma leso tātou pati le tua le nei tai au. Wai sauli le tai au e tapua I lo tua. LEM we white potato sauni e tapua I le tua. Your lovely kindness is better than life. Olo wa lofa yata we si lo saisi lava mea. Hallelujah tato tula il le tai au sauni tato tapua inga le tua le tai. We welcome your love. We welcome your presence. We welcome you in our worship this morning. We open up our hearts to you. Because you are our Father, your God, Almighty God. We are worshiping you this morning. Hallelujah. Matu sauni tapua ile nei tai au sa loto si atu tatu lima mtatu tapua ile tua lo ya te tatu. Now tatu loto tapua yatu e pei ole mamao ile nu na mati le fia inu mai now le tatu loto. Ia vi ia le tua le nei tai au. We worship you, we honor you, Lord. Hallelujah. Susu tatu pesi tatu vivi tatu tapua. Ya pese lau etoto itafatafa ova ilemu epele aila uana una lotama fatumu inalofia inu Oh, shamasi. Ya pese lau etoto itafatafa ova ilemu epele aila uana una lotama faatumu inalofia inu ia pupuna pelena iloanga faatumu ma ilo mamalu lotamai wana oyo te malia o ia pensela etoto itafatafa oailemu epele aila uana una lotama faatumu inalofia inu ia pensela etoto itafatafa oailemu epele aila uana una lotama faatumu inalofia inu. Oh,
up your heart. Tsala ja trole ngang on it swam. Hamatara makototo, yara makototo, hallelujah, masara makototo, hallelujah, amasara makototo, amen. Amen. Now, tata wanganga mafuta ilonanga. Yes, Jesus. Glory, glory. Alamasiria makoto to kachatara masikia. Yes, now macho te mata ilo mamalu malo mata ngofie. Yes, Lord. Olo mamalu macho te now macho te ulu atu ya ile le chaya. Bama makoto toria masiki titiria mama. Gosho toria masiki kamakasham. Yes. Hallelujah. Fight out langa leitaya. Oh, sit out langa ilowatua. Oh, there's none like you. Yamakatsara makas. Yes, Saram. Sara makototo. Amaso kototo. Kamasan. Yes, Lord. Yes. Jehovah ilai se tusama oi. Lo soi fu oi fa baba.
Mātou te ifo ia te oe wa lo soifua oe. Our God exists. O lo soifua. Praise your wonderful name. Komasata tara makototo. Epa ia oe, mamalu oe. Yes. El wa'el in a number of inga. Essence of praise. Yes, I've seen your tattoo lima kita suli. Matote alalangat epaia. Sangata paia oh say.
Mato te ala langa no paia. Mamalu. Epaia, oe. Jehovah, ele ai se. Susama, oe. Olo, soi, fua, epa, ababau. Mato te ala lamatu. Epaia. Alalanga le le chaya o le biinga batu le pati pati sai epa ia o epa ia o epa ia o. Yes, shout, shout, shout unto God. Epa ia lo tato watua, epa malu lo tato watua. Goto toria masoto mama satara mama mama. Yes, Lord. Eva malu, eva yo. Goto toria mama mama sata. Ia makoto tora masike. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Jehovah, ele ai se susama oe. Yes. Olo soi fua efa ababau. Mato te ala. Yes. Sing it again. Jehovah, ele ai se tu samai. Jehovah, ele ai se tu samai. Olo soi fua efa ababau. Mato te ala lamatu. Epaia, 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 oe. You're holy, paia oe. Glory. Yes, Lord. Yes, Lord. Whaafitai le tua o lena tai mai tātou. I se savalinga ese, se fulu ono mai aso. Whaafitai le tua o lo tātou maua lo tātou wola. Because of his love, ona olona lofa tu noa wa ia te tātou. Se ai le whaafitai o tātou wanganga i lo tātou watua le lei tai au. Ma tātou whaapeifo pe o le la salamo. I o vai ana lese no oe na ia te i mātou. E le mawhai o na mātou wo o mai le lei temi ma mātou maua pe le fia. O le oli oli ai mai se leo nā nganga ia i tātou. Yes, whaafitai atu i le tua le lei tai au. Hallelujah. Whaafitai le tua i me uma. Whaafitai le tua ono o Yesu o lo na aloa. Wo taua mi atunuina i tātou. Whaafitai a Yesu. Whaafitai le tua ono o lo na nganga pa ia wa ia te i tātou. Ka matsotoria masiti tiria makasata. Hallelujah. Praise your name. Kamasoro masikitetiara. Hallelujah. Whaafitai le lofa wa ia Yesu lo walo.
E moni le mātou whaalongo ia ua fionga le nei taia o lo walofa sili atu I lo mātou wola. O lo walofa sili atu le me manatu ia I le tangata. We honor you. We praise your wonderful name, Jesus. Hallelujah. Fe tātou tūlai le nei taia o mele tātou loto whaafitai. Ta ofi le nganga o le tua yo tātou loto. Hallelujah. Tātou tatalo mo le tātou ikalesia. Tātou tatalo mo le maola. Ia mai se fo I o mai mo le nei taia. O ai o mna o mia le tatalo. Mna o mia le fisosoani atu le atu I so sa mea. Our prayer this morning, a corporate prayer. Tātou tatalo fatasi. I le nganga. Enga lue le nganga o le atua I so sa mea. Hallelujah. Tātou tau tatala. I le ngangana o le langi. E malama I mea uma I le situation. Po fea le mea o iai le tangata, ma le tangata o le maola. Po ai fui o mai moa le nei tae au mana o mia le fisosoani. Hallelujah. Church, let's pray. Hallelujah. Kola masikiria makototoria masetata. Pray for the church. Pray for God's people. God's people, we need help. Hallelujah. Hallelujah. Go masikira. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tatalo lenga luiso se me lilo. Pama sotoria makototoria masikita tarama. Halamaso kototola. Kishatara makosotola makasata. Tele lopo na te tatalo se mai, tele lopo na te tatalo se fa fitauli, tato tele lopo le tato te tatalo se mbele na mia tele milene. Let's pray. Komatsotoria mako sototoria masata. Hallelujah. Pray. Le fatu tua te tatalo ai ngana. Hallelujah. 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 Kona masata tatara. Roko sotola makasata la. Oh, mashataramaga. Hallelujah. For yatul tatu vi inga ile tualeta. For yatul lau vi inga mal tatu fa afta ile tua o vi ile le chayao. Go mashataramaga. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Christ. See, that's lovely, my best. Oh, come, let us adore Him. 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 Oh, come, let us adore Him.
na sayao le. Ia vi ia oi na sayao. Ia vi ia oi le afiafi. Ia vi ia oi le uli. Ia vi ia oi sai mi uma. Sai mi uma minuta na secondes. God be the glory. God be the glory and honor. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Mātou watua whai oi ma me mātou te nofo ai lea tupulanga ma lea tupulanga. Whaftai lo fio iai mātou. Whaftai lo le tu ua i mātou. Whaftai ngang pa ia. Nga lua lo wanganga le ne yaso ma pokalame. Sau ning o tutoe. Mātou whape atu le nei tae au ia te oi le vi inga ma le whaftai. Tātou ala langa whatasi amene. Hallelujah. Ma lor soifua. Ia ono le tātou tae au mua le neu tātou tue mai le tātou lotu. La tās tātou pese, na e whaata alofa lea. Ia, ma waisesi wa lewa te li whaata alofa, ia ina te lo le whaata alofa i whai. E a le whai malpito lea, e le si whaata alofa. Tōtu fi whaata alofa. Ia, o le fi whaata alofa, ae. Se uwa tuwe lalo le nganga o le whaata alofa. Ia, moto luanga mai ka ko ke mo sinei se va talo fo vanga le lalo. Ia. Se tala sta tu pese mana ia. Na e alu le o dad will live na fi va talo fo tato I kale se wa. Mama ia na tu tele fi va talo. Ia tal tato pese le na. Ia, alu la te fa talo fo sta se belua ia po ai fo se va talo fo le tao. Ia, o la mal fa talo fo Walata mai le aso ele toia se lo totinga ele toe fanroa be mali. Okay, pole nga umo si yako yo ifafo esta with go. Mafuta e baba ole na mali ona oau ole aso o se aso via via. Ja, oi foi nada fale. Vai go vai de fale, ja, fa talo fa, te mama te nada fale. Mana sumela no forte foi mais aí de pano no anga beta wa venida venga mamafa ele foi mai beta ele foi mai beta ele foi tinga go anwai me ia foi na nei ona oau ole aso o se aso via via. Ja, hij wil dat ze maar
Masabali, Natawa Tulo Suafa, Elomo Asuyo Ainga, Ematau Tielo Maga, Seilo Aya Uo, Uana Oleala, Yesu Olefa Olatanga, Ote Tula Ina Sabali. Hallelujah. Ya tatu balala mailalo faftai. Ya. Yele tu le chayao. Ya le tu inatu le fionga le tua mo tatu tatu tama. Ya ole amno le fa ye msuyu le. Sengo fa fingai ngam flitua. Ye man malu tatu galisia. Leadership to ina tua pe fo il sengo te akono we le chai fa felo fa to ayu tatu matua ma lord folau ma lo fo ile ngalu lu ile le te bi ubi ya o matu mafuta mai fale ma matu mata mai tapu ai mai e monia ole tua le tatu te mafai ai me uma ana le se no yova ya ele mafai na ato to mai tino kiriso te lo fo ile bulu fi le chai au lo tanga ya tu le lo fa na yo le atua mai ma moe fale yese ma moe o se ia ma moe o so mai ma moe po fe o yai o le me le tu di lo ina ta tu le tatalo po fe le me ta tu te yai ia la pui el tatalo ia matata mai ta tu tonu pa ia fa fe lo ia tu lo ma tu le cha yao ia me se fo le yaso ia o ta tu fa manitunga me umalava ia le li ia ole tala la leita ya fa fele fo il tatu ikali sia o mai mo mai le live stream ala tu ina tu fa fi au ya fa fi au su statu pese mana ya mo le launga ya tu ina tu le tatu te male leita ya fa mo le tu lo finga ngalo ya bless you all amen. Se fatasi mai hate au I so se meo te ai Yesu fafetai I loa lofa ele au noa Yesu e ta tawanari I te fatasi mai ate au I so se meo te ai Yesu fafetai I loa lofa ele au noa Yesu e te tawanari I Foina tu
tua upe o se ibungao ngao e te wha tumuina Yesu analea iloa lofa tuloa ele wha ina tua upe o se ibungao ngao e te wha tumuina Yesu analea iloa lofa tuloa ele wha ina te fatasi mai a te au I so se meo te ai Yesu whawhetai I loa lofa e le au noa Yesu e te taonari I a Hallelujah. Whawhatai lava Yesu. E o whoina atu I mātou e pei o le ipua ngāo ngāo. Whātu muina I mātou. I lau upu. I lau alofa. I lau whina ngalo. Whawhatai lo mātou atua I le nei tai au. Manuia o tangata e whaalongolongo. Tāpuai. Whawhatai Yesu. And everybody say amen. Ia mese pati mole. Ngā luenga lau whaipese. Whawhatai o whaipese. Hallelujah. Sua lau tasi le mātai as futasi. Nau a whawhailo I atu le. Tai. Atu le whaife au. I lau su maima. A wai sauninga. Ia whapea fo I le. Tu whaatasi o le tino keriso. Ngā luenga le maola. Livingstone Evangelism Ministry. Pea fo I le tino awao keriso I so stasi wa mawhai ona. Mafuta I nei tai au po nei sa. I lava nei o tātou uso I Amerika, Hawaii. Tutuila ma le nā fo I tū. I lo lato wasto na I le nei. Ai talitonu o lo tātou wainga.
taimi umalava, tātou te tutu whaatasi, ma te talo whaatasi. Tātou kālesia fo I au kilani nei, ia le ali I mālole, ustai. Ina ua vala uatu le whaife au, I le tu whaatasinga mua le nei, whaiwa le o atu le vala au I ate oe, ia le ali o loo wasaunia le atua le tātou. Ngā luenga I lunga o ngā media e whaasalalau atua I ate oe, ia le tāpua inga. Ai o te tala noa atu lava I so se tangata, maua le ava noa, tāpua I whaatasi ma I mātou I le nei tae au. Tol tusi la mātai o sifuru ma le tasi, lua tusi o mātai o sutasi, ma le luka e tolu. No me tāua ia o fia lava au whaamatala mai I Yesu I lo uloto le mea, everything is in the church. Mea umaua I le kālesia Yesu. Ona o I tū nei e tolu o te fia tala noa I lo finangalo I nei tae au. Mua, o lona ala I ate oe, his way to you. Lona lua, o le ala o lana whaamasinonga I ate oe, the way of his judgments to you. Lona tolu, o lo wala I ate ia, pe a whai e mamafa le venga. Hallelujah. Your way to him through tough times. Me ia e tā ua e tātou te savali ai I le o langa le nei. Ma tātou whaamalam mai a te I tātou. Tusi la ia o le mātai o sfutasi ma le luka e tolu o loo whaamatala mai ai le ngaluenga o le leo I le vau. Ia teu le ala o le ali. So the message from John the Baptist to prepare the way of the Lord. Through the wilderness, tonu o le vau fita o loo savali ai le tangata o le tāua ia o lo teu. A o le ala o le ali. Preparations for the way, but the way is the way of the Lord. E teu e oe le ala. A o le ala, e le o lo ala. O le ala o le ali. Ila talai e tanga I le whaiupu na e lua ua langona e Ioane I le whale pui o ngā luenga Keriso. Ua langona e Ioane I le whale pui o Keriso mana ngā luenga. Mai ona awina mai ai lea e ia ni ona soo e toa lua ua whapea mai ia te ia po Yesu o oe ea le maliu mai pe mātou te whaatali I se tasi. Ole mantua foi ole o lo tusi e luka le mta upe tolu le ngā luenga le tangata o Ioane le papatiso o le nana mai mele tala le tuspa ia I le luka e tolu o ana makaiafa o whaitau langa ia o loo I le malu Yerusalema. A tau loa le malu Yerusalema e le to iai lava seisi mei tu atu o le malu Yerusalema. O le malu Yerusalema o le expectations o
o le upua le atua I ina. E tusi ai le ingoa o le atua I ina. E o uma I ai tangata e tāpua I ina. A fe male fionga le atua. O Ioane, o lai le vau. O lai le vau, ai mai, wa fioa e le fionga a le atua I le vau. Po ua, tautalane le atua I le tonga vau. Lona winga, pe e fōlinga mai wa le toe langona le upua le atua I Yerusalema. I le mea le iai ana makaiafa. A ua langona le upua le atua I le tonga vau. O ie whamatala mai a te tātou. O le atua. E matua le malama I ai le mawhau o le tangata. That's why if we use the tool of speaking in other tongues, we speak mysteries to God. A tātou tala noa nei le mea whainga luenga po le mea lofa lea o le tautala inga ngana esi. E tautala lea fionga lea tua I le mea le malama e le mawhau. Mea lilo. It's beyond your knowledge. It's beyond our understanding. E tu atu. Melia. Aua te tulia le talitonu po le talitonu. Ai vai po le ale o ngā ia te oi. Ai sea. O le tātou te sāwa vali le mea, it's full of confusion. Uncertainty. Makua le malama le savalinga le ngei. Pe e fōlinga mai wa mamao le atua wa e fiu e wala au. O le fasili, what can we do? Melna ta ua ilo sila fia ma owi loa. Everything, it's in the church. Hallelujah. Mantu e wha umale, tusi leo Mateios fulmal tasi tala Yesu. O mai a te. O tau uma o e ua mafatia I a venga. O mai I a tau. A sau no Yesu e watu I a te ia. It means come to church. Na o le kalesia o le lotu, o le kalesia Yesu. A o le tā ua I o le melea. A e loa nei fau le ala o le alii I a te oi. O lou su mai le lotu, po o lou sau I le lotu. It depends on how you prepare the way of the Lord to you. E tatau ona e tāpena ina le ala o le alii ia te oi. O le ala o le alii e whamatala e le au whaitau tuspa ia o le sala mo. Sala mo tau tala I me lua, mua, liliu I le alii. Lona lua, alu ese ma le ala leanga. Oa, alu ese ma leanga sala. O lo everyday life, o lo tātou o langa ia so uma. O lo tātou tā pena lea, alu ese ma le ala leanga. Liliu I le ali. O lo tāpena ina le nao le ala o le alii I a te oi. Nā ngai, le aso ma le asoi. Te le sila fia tae au, te le iloa talatu tae au. Te le iloa le me tau ma oe pe atu uatu le lotu. O le ua umana whailau vi inga o lo manatu o le a. Ai, e te lei loa ina, le isi mea e whaatali mai, langa
o lea tātou te i le lalolangi, ai le o ni o le lalolangi tātou. O nā mea uma, o le tapena ina e oe, e le o le ala e te manao iai. O le ala o le li. O le ala la o le li. E fai mai ia te au. Alu ese ma le ala leanga. Alu ese ma le ala se se. The problem is, you don't know which one. A wafoi, e sa o ala usunga iau manatu. Ai tātou te leiloa, o le awalana, na pei ai. E pae i le smaa atu, langa ua ofu mai i le ofu. E pei a se mamue. Ao totonu. Ia o lea, o tanifa fe ai. Tanifa por tanifo. E te iloa ai i, we have to be very, very careful. Be sensitive. Awa fo yo ai mele tino. Le wa fatalo fatu. Ai te le ilo i le tangata pe te pisi ai. Ia sao la wo. Wa ma fai ona au le leila wo. Ai tasi ale tale e pisi ai. A o leisi au wo. Pe e le ma nai ai lau wa ai. Ai se fulu ana tale te le pisi ai. O we ala na o fialu falo loa. O le fia fasa o mask sila temu tele fialu ala na fialu fia maska. Ya o walu ne fa pe mani pe mask mai I. To mask mai I le wa mata na le ni lau. Ya al mela wa pe o tau nei tanga tu sole. Tu se pasa tanga tu fata u lor tanga tale wala tu. A wa foi pe o peni mata pule me o mask fana. Mo tau le lo atu po ai le ona na fi foi. Ai wa leva na wa leva na ona I tamaiti o mai tele mo tele la tu tino ma wa lulunga tangata. E pasi ana tanga tu tele lo ala o fai mai le na mai dad. Don't you know ka mai le ngo va na le for we kalo fa Ale le vanga kaonga ale fko asa. Oi sa le lo antonga mask. Mask I ya. Ya. O fa pelia. E sa o le leia le mea o ta ita e ala ina le sau Yesu ya ta ita. Wa puni uma ta ita I mau mask. Tu sa wale leil pupuni na le isu male fofonga male ngutu. A wale leil pupuni nga le olanga. Wa pe wa mua na tatou fiufi te I wa tatou. A tatou te le o ilore te le o le pupuni nga o le afio mai o le alii. Te ilo le wa faa manu po ia I o fanga tatou I ni me tutupu. Na faa pea lea. Te afo le ilo Yesu fa te le lau mas. Wa pupuni leisu pupuni malengutoe pupuni malpepelo. Ua tele mea ua tātou leilo. Le mea lea laina fai mai ia Ioane. Ina ua o iai Ioane I le fale pui. Mana tua foi. Ele I umi submissions a Ioane. La tawai fai tau o tusipi se I ono masina matua Ioane le baptiso ia Yesu. Matua vo ia kasengi o latina. O le whaongai na fo Ioane le umi ana whaongai Ioane ai. Ai tu Ioane le whalpui na ua whaatonu wa I Ioane ia. Ia le tupu. Ona o lona uso ualu ma avele ava lona uso o Filipo. La ua tu Ioane le whalpui. A ua whaalongo Ioane. Ia Yesu mana ngā nuenga. E whamatala Ioane I le tusi, Ioane le baptiso I le tusi o Ioane. E vai mai,
whalu mai, o te le iloa o ia. It doesn't mean na te le iloa langa o Ioane. E nofo Ioane po mātua Ioane i le atu maunga o Utah. A o Yesu mauna mātua, e nofo i Galileia. Hallelujah. I li whewhole ngol mea, Nasareta o le pitonu o Galileia. So e whaisi mamao o le. O le mea, no foi leisi ma leisi. It doesn't mean e le iloa Ioane a inga ma. Al me moile, e le o iloa e Ioane, o ia lea o le alo o le atua. E alai o na whai le tala Ioane i o na so. O e whai i ai. Po o ia lea. Pē tātou te whaatali i seisi. Hallelujah. Thank God we know him. Aftai le atua. Me le ai, te le o tangata o tā waso i le lotu. Haisea, e le iloa o ia. E ti ngana uultus pa ia i le lima. Ai alu tā waso ai le lotu. Pe alau tala le awa isa whai le lotu. O au no whaola ina i le. O le fitu iwa na o va aia i le vāvenga na o walua i le ainga i le uso. O va aia i le vāvenga. Na o matua e se ale mea na o o iai. Ai o ina, na amata i aona. E le i whape o sa o ilo tau langa. Au amata ana, o iei fesili tu tonu i a te au. Who are you? Can I know you? A o ua tangata lotu, whanau mai ai tawhatafa o wharsa. Matua ia i le kokongo o wharsa. A o le aso na o waaie. Tole. Pato sau wale malama lama. Na ona maua o au i le fale o lo uso. Ua latu lo uta oto ili. I le fale sa moa i tua. O le fale o le whaife au. Oto na. Pewa le leilo ma fau. Pewa i maua le leia le o. Pewa ke lea vanga. Pea male 10, 15 minutes o ta oto i lungai. Lau tele ialu matau fale. Fato sau wale malama. Pesi o mata. O no folo i lunga. Fato wa ese ale mewa. There I start in my heart. I said, oh ai oi. E ma whaionga o wiloa oi. Can you help me? Au waitu nei le tele o tangata kerusiano, leo le tele vavave o lato sabalinga i le whaoratanga o. It took 5 to 6 years o usavali ma o fesili whapenga. I saw my brothers o uso whao ngai le atua. Au aungi, pe kifa vapea, but God knows my heart. O mea iei. O te fesili iei. Leva kiringa uloku so lea kwa sartanga le mele o keilo. There's someone. O whai iei. E ma whai onga o iloa oi. E ma whai onga o masani a te oi. O ke pese. O ke kai au talavou. Ngā o ngā whai la unga i le lotu. Ao lea au te fesili te tonu o le 5 tausanga pe a i le ono po le 7 tausanga o fesili la vai le atu. O ila lea la ina tele mea o te iloa i le tuspa ia.
O le winga o lau tala voi lea. O le kele o lo fesiri. Whaapea hau o lo ule malama lama. A lai mana o le atua e ao mai uma mea lea. Onga o te le iloa i aisa umisionga mo le tino keriso. I didn't know that. O whapea lea, leiti oa a whai mai le kusipa ia. E a mata mai o na pō Ioane le papatiso. Tingana no nofo ana makai afa. Ai saua le atua alu ko ngā vau. Ele o ngā alu ko ngā vau. A o tangata ngā keiloa, kau whau. O te nofongo whae whekawhakala kusi. Ioane, e te tanga ia ngea alu ko ngā vau le mea ngai te alu iai. Don't you know? The priest is in Jerusalem. What are you doing in the wilderness? Ia leo whai pika kautala mai leo ia tau. Wafu ike whai au roi mga kuu wharesari me lata iai tangata. Ona mai foi leo tangata mai. Koki ia bata ile se furu le lotu langa o kele la var kai au. Hallelujah. Fai mai. Ngai fo yonga po ngai ke fai mai ale loko e mau ka o mai le fale ma. Ma vivi I mai. E fa mai le leo ia tau. Me leo le iloa ia tangata le me tau o le mea e tau whao. O le amata o na ola fia ola tangata I le mea maua fua. A wista. Hallelujah. Whapea. Ta whewhe le whainga ofu ana makai afa. To toso I lalo ofu. Pūlou o staulanga. Ai sauale atua. Mai e sau ia. E ola ane ia. E ola ane Ioane. E ola tonga vau. Mai le ai le inu. Me fo ia. Whapele. E makiva mo I arka ngaka. E se fo ianga ia me ai. Me nana whai mai Iesu. E sarko pulanga ngai. A pese akul pese oki ele whakangisi mwhangongo. Ai a pese akul pese whai poiponga whai eri whai ngā siva. Ai wakuanga ngofo mai ia. Kusa ele ilo whangongo. Ele ilo fia. Mai lo le Iesu. Ngā sau ianga ele ai le ingu. Ai ko whai mai e iat ke mong. Ale wau sau ai mau winu. Ado vai mai o te fiaru o fale o ke ngeki la ema. Malau te longa malau ang sala. O mai. Le mang wia. Ala ngofa manga ngai ko. Ele ilo fia. Ele ilo fo ifa ngongo. Ai pula mai afe o matai. Pula mai. E makwale ilo ale la lolangi la iai. Because I want to tell you. Fai mai e peia o le toi. O lai whaasanga I le tafu e o le lao. E le ilo fia. E le ilo whanono. But I want to tell you. The acts of God. The judgment of God is swinging to the roots of your tree. O leae, la au uma, pe le ilo whaanoa noa, pe le ilo fia,
o la au uma, la au ia le lotu, ma la au la tu mai fafu, o la whaasanga ia le to ia le atua, I lona tafue. Hallelujah. Amen. Mai a e le iloa la, le whaamasinonga le atua. Inga ua tātou le iloa, fau le ala o le ali I mō tātou. E sau le toi, ki pi lalo la. Tongi le. Hallelujah. Ese le maa ngai au mea e. Ai whaamatala ni le atua. I'm just share my life. Like lo wola iau. O sau whape because o remember ko ngā o levanga o lotu. O ke le ilo le se senga loko ma le loko. Anga o whaola ingalo. O ngā runga o tarwa. Anga whakte le ilo. E kukusalo o langa ngā whai loko ma le o langa ngā whai le loko. Anga o whaola ingalo. Pe wow. A le whaola tanga lea. Ua whaali ali mai e le atua lea. Le koi. Na usawa le utu, wa ule koe whai au amia le anga. Ule koe whai nisi kangaka. Mau ke lea mio le anga. Wa ova ai a ui ai lo langa. Ma le koi la le whaala la mai. O whapea le ia keo. Can you show me the way? Because what we prepare. A o le ala ele o le ala o ke manga oi. O le ala o le li. O le whaala vela. O te le ilo le ala le anga. Se ilo ngai whaali mai e ia. Ba le vanga muli lua kangata. Ai anga le sau ar tu la fono. Lau te le ilo le anga muli lua. O le vanga pepelo laulangi. Ana le sau ar tu la fono. E le ilo le pepelo. Le ala ua kausi. Te ia ufia kama ma whai le kausi. Ma whai le atua. Te ofo ilo le ofo. Le kausi leo, le kausi ai. Whamai le atua. Ngā o ngāle me ngā vatu. E ke ilo ai le ala. Le anga. Whamai lea. Salamo. Langa tātou te le iloa le ala le anga. Al salamole ai tonu le me tau o lo whasanga I le li. We don't even know of bad ways, evil ways, unless we turn our hearts to God. O le me ke ofoi, e le launga, ai whai me valea. E si mau mara kuspa ia. Al whale ko ngunga ia. O whapelea, what's wrong with you? The Bible says, walk with Jesus means walk in the light. E le ngā te wali makau Yesu. No, sa wali I le malama o Yesu. That you know the evil ways. Hala leanga, makako wo ese. Hallelujah. E le o whai atu tau te, o mai mani of palpala mani. E le o whai atu i aora se lua le leilo waoma, whai leilo la ei. Leo lea, I tatou malama I le mea lea. A tatou leilo nei ala leanga. Tako ke le malama le me tau salmo. Because o le me te ofoi. O le manguia o le atuanga avaku ia te oi. Ai uma e wa esa valia I le ala leanga. O mea le leia le atua na avatu ia te oi. Ai uma e pe se I wa esa valia I le ala pongsa. Kai pe al me vai kakalo le atua me tau ngaluenga. Avale avaku o ngaluenga ngā e le koe lokua.
e ke sharp i le kaini o ngā luenga. E ka le fiku e kū whai ngā luenga. Ma e whatu le atua whawhetai i le fiku o tū i whai ngā luenga. Ai te sau a matalavi inga le loko. So e tele o iloa, polale se senga a wala i e lua. A wai whaingo fia kako whamkalanga le wala le, ngā langa e sharp i le fiku. Wa iloa e mawai lau kupe. Ao le loko. Wa e sau e whai mai. Pasta, ele o o pasta tupe. Pasta tupe, whamali atu i lau sunga. Pole i tau furu hai. Wa tatu li loa le, hala leanga. Al fala vela vela, ele whaia lo lau tax le malo. Loka oe. Au ke popole sura i le loko. A Yesu, ele loka ai oe. Alo tfamtala te ate oe. O le ko i la lewa. Whaasanga ngir kafu e lo la au. Hallelujah. Kei mi uma te tau tuli moia i le lotu. Awa ne ngalu ia ke o kafu e lo ko i la le. Amen. Wa avea fu ka ko fu i tātou fu i Maola Christian Network ma meu ka ko masangi ai e fai ale loko ala ka comments. Ma fai hallelujah, hallelujah, hallelujah. Seki oka. Ma fa per ke ofol nge yala le ui umai au loko. Ele lo. Na maka o me mangui ai umai o le lea o le awala. E ke savaria ya oe. You prepare the way of God for you, not prepare your way. Are you all right? Pia lau points le fak mua. O le awala o le li ia ke oe. O le awala o le li ia te oe. A oe ta pena, oe. A wafoi. O le awala o oe i le li. Pe hao o mai asa whainka. Awa. Nana whaalonga kua whaale kongu. A vera kaso o au vi inga. Aisia, o e fia mawale awala i le li. Awa fo i le te ilo le fe mesu. O tau e tinga ina. Ma mawhatia i a venga. Oh my. E whaalonga tu leina i tato uso le o i Hawaii. Aloha! Wa fia, it's like a welcoming. Nā ngau sau whangaui. Hawaii. Whawhi loa i mai. Wa e whai le atua. Aloha! Kuta lau whai le atu whai loa i atu. Awhi mai lo Yesu. O le ale aloha. Awhi mai. Ma whakia au. Ma whakia au vaenga le i. Ka tau mai o ke le kau su elo au wala i lea li. Pea o nginga ngingiva le mea. Wa bil tangatau. Sa le fia vivi i ai ngonga mamai a. O e ua mawhatia i a venga. Maamo ala tau mask. O mai ia te o Yesu le o ane ia Yesu. That's your way to God. E ila taimi, o lai te mawhatia e whapea. Oka, lewa kelenga uleanga. Lewa whenka lia ue Yesu. O lewa yang usisema. Te lo Yesu, ele o whai mai. E keu so wala te alaku ai. Do you know the difference of those ways? Hallelujah. Nā mai, o tau uma ua mawhatia, mai,
o mai, ele o fai mai, se I ke alo mafakia. Se I ke au palau vale ia I lo mafakia. Ma e sau lea. E fai mai, ngama mafalau a venga. Just come. Te ilo tangata lai le lo loku e le mala mai le loku. E kai aloa. Pe ia e fia maila le vama le atua. Te ilo le loku. Le wakango ngi le maa. O le a kongi fafinga le angatala. Ha te I fafinga le fako Yesu. O a ufoi. O ke le fasala. Te lo le vao oe male atua I o taimitinga. Fai mai le tala le akali o le a o tulai ma o walu. Mai le tala le tuspaia ua vaai ma mao mai le tama ua ka moe mai. Ai se ai le whapea I tama. Nga e alua. Su e mai so wala ingi. O le atua. Mai le perfecta ia isala elu. Anga e liliu mai. O le mea pito silinga tautala ia ioane. O le tapenganga o le ala o le alii. Ia kākou. Mea ngai tautala ia li tangata ne u ioane. Ko whai o le tupu. Vai ko lua lo usongala e alu maoe. Le whawhinge fo I le lenga. Langa kama lenga whaiai po lale me mga o iai e wha me mga o le ulo ione. O le whawhinge nga o le ko lua o le. O le uso o le kupu. Whapea, iangi. Kia ia kufua oi le laka māloa ia. Au iangi. Mea lea mo tanga kau whaua le mālo le atua. Aisea, he's got the voice. E ia te ia le leo. Whai mai le tala tangata ia. Whai mai, o le asau tala. O ai oe. O le mau te fia o tau i enga au inga. Whai tau langa la Yerusalema tau po ai oe. Oe lia. Mai le ai ele oe lia. Oe o perfecta. Mai le ai. Whai mai Yesu a siri perfecta. Whai mai a o hai oe. Whai mai o au o le leo. I am just a voice. O le leo e. Whauku aku I lea. E tau mai I. Even though he's a prophet, kusape o iol perfecta. But he didn't show he's a prophet. But he is more than a prophet. Kei lo le leo nga. Le lotu. E ngungu lo le lotu. O ki Samoa. E ngungu lo le lotu. O ki New Zealand. E ngungu lo le lotu. O ki Laufangau. E ngungu lo le lotu. Oi le lotu. Oi. Haisa. Because the voice that prepares the way of the Lord is in the church. Maola Christian Network, you are the voice that prepares the way of the Lord.
Ngai whapelea. E le whaalongo mai aka maiki a keo. Whaalawe lawe. Lala pia anamaka ia follow voice. E tautala le fionga le akua. Ai le akua ngai kaukarak. Langa le suia ka maiki a kākou. E le suia le lotu i lo leo. E sui i le upu lea ngā luange. Ia yoange le papakiso. Do you want to change your kids? You need the voice of God. E te koa kuli luma o lea kua. E te tangi luma o lea kua. Inga ia e sau ma le leo o lou atua. E kautala i tangata. O lou a inga. E te kautala. E ke le sau lo ma le leo o lea kua. E sau lo le ma le leo ana maka iafa. Oi, oi. O lou ami o le anga le ngai. Ki kingai o sakangi. E leo le leo le ngai. Ka pe ngā. Le awala o le li. Tu sa peti ngā me tautala i perfecta. E muli a e te iloa kua le alofa. Sara elu, li liu i le ali. Onga li liu mai ai lea. O ia. Ia te oi. Hallelujah. Tu sa pena o to se laule. E te ofo. I le mele whaia e le akua. I le aliem. Lua i kula. E ngā ko kasi ala ngofo mai pule laa. Pe ko a lua foi. La ngofo mai pule laa MCN. What do you need? You need the voice of God. The voice that prepare the ways of the Lord. E te iloai. Prepare yourself. E te tāpendai. Inga ia te oile leo. Pei o le leo ngā lua e ia yoane. I te tonga avao. Whamere tala kuspa ia. Wao, uma ia i tangata. Pa yoange MT Frasa. Ana maka iafa. Nelanga. E te le ofo i le mea lai tupu i le loku. E kūr Frasa manga ia. E lingtanga kai o ia. Ai sea. Ngā le aso e whaure Frasa ku muai. Tele o aso e whaile loku. E lingtangata. Ai sea. Because the church needs the voice that prepares the way of the Lord. Ye uma fon farsa. Tato uma tato wainga. You face your children, I face my children. Bo we lofo so le ora kamare o livi so le. Isi nga kaukala isi angel. Ola mingo tala voile. E no like if I for looking I find me nga me mali yai. Yeah. E fa pe sa o. Nga le leo Yesu su yetanga. So I don't, kele kilo la whāngau, o la whāngau. O te tilo la whānau. O le whānau o Yesu. Ngā o Yesu ai usikai ai. O ngai lai ngā usikai la whāngau ia Yesu. Oi, Dad, fia ai. E waksa mea ai. Kei ro e isi kai, ke karo kangi. O whapea. Ke iau alo lo whāngau ia kia. Ati lo fa malama i le atua ia tau. A e ilo ka penga lau whāngau, le ala o le ali I lau whāngau. You will be amazed what your children will do. Hallelujah. Amen. Wo tali tonu me lo kele fi aisa o ka to tele la whāngau. O la mea ue whai. O kele milimili la tau. I prepare the way of the Lord.
ai le fia. Wa kule po mai marufau. Ai oso mai mo. Ai ya o kale mangaia. Pe a faine. E ta pena e lo uleo. Lo wala. Po le ala o le ali. Ia te oe. Amen. Masa pati mo iso. Ole. Thank you, Jesus. Fai mai le tala a Yesu inu uia na fai ai va venga. Mai woe to you. A woe. Pete saita. Woe kalo fai ya te oe. Na fai atu va venga. Ai te leiloa. Le awala o le alii. Ia te oe. O va pelea. Ele vo ese le me o so mai ele fili. Kau ma fai ale fili e. O mea le atua. Va venga o mea le atua. O perfetanga o mea le atua. Eva mai te ilo le loku ale ngai malolo ilo mai. Te va ai le perfekanga ngala au mai ia te oe. Au mai lole. Apena umale me lenga fai pete saita. Se ilonga e mamai. Menga vatu. E ese ale ngase ale tangata o le atua. Ese fo ile mai o tangata. Esau, esu e. Fofo. Ai le manga oe. Su e le ala o le alii. E ui mai ai le atua. Menga e lenga fai mai. Ferko o iwa. Wa umanga fai atu ia ile wha malolonga. E lau te le ilole au wala af mai. Ua ngā o le sa Maria. Ngā sau o tia. Wana ia iloa le au wala e. E o kuai le ali i ake. Hallelujah. Oine, watava ai le lotu. Ngā lua le lotu o kausi o mga o ile ala o le ali. So o ilo le melea. Ua su e mangi lako au wala i le ali. Are you all right? E le kausu ea. Mea ngā lenga ese mai. A mai li tangata o lea tua. Le kangaka lea e mau o ngā root. Lea e maua i le fale o lea tua. Te ilo e wha mai e mawhakia, wha mai sau ia te au e a. You have rest. Te lo tangata o lea tua, elang sau i lea tua. Mo ia o le wha malo le mai. But the main thing, ia malo lolo wanganga. Rest. Come to me, all who have heavy labor. Come, I will give you rest. O le maila le tangata. Esau, mga e malo lolong kingo. O ngaru lea. O tangata o lea tua, ki ngalong ki ngā ingal mai. Halu mea langa te mga umia. The rest of the soul.
Pena foi atu la utala ele fam tala soha o mai le iwa fiku. Eu isi kam kau pika kau fefe foi fa makala ka mai se langai. O ka o ko fa mai o tae au e malolo ilo lima lea. O kai au na kama le wanga yoi ai le nga yoi uma mai ai. Ha mata i longa uloa le fa pe fe le tua soli. Ile o le malolo ki ngol me kaua. No, tupu mai ai le me, pola le me tinga. The only thing I need is the rest of my soul. Hai sia. Ele whainkai lea kuanga e sero ma. Nanga ilo le lei mai ai le atua. Nga o le malo longa o tingo lai maha o hai. Hai te ilo e. O mai. Kia vangoa. Pisia. Ai tera ku ulai moe. O ngā tau mai ai. Ele o moe le leilo ngā nganga. E te le tapenanga loa le ala o le li ia te oe. O ngā e peiloa leo, ukalilaia ia, whai iai vāwenga. Ona, o le mea manga o mia e tātou, o le malo longa o tātou anganga. O mai ia te outou mawhakia ia wenga. Awai, tailo iai. O sili aku lo ki ngā inga le mele, le pisi o lo mai fau. Ngai lo ski ngā le mele lo ki. Awai mari. Ma fai o ma fai ki ngā mai ale vai kau rau. E au ka oko ke moi, ma kua sekia. Never ngā. Fai mai tangata kero e kauanga atos fiku kula fa luai kula ke moe ai wa sekia haja a malolo ngei le nganga a rest nei lo wanganga a rest nei lo tangata ngai kokong so le fa se fuluinga lo maros ai a o nginga mafa me ole a inga me ole pisingesi me o lo wala awinga, a nginga mamafa. E uma nerofen. O ing. E uma mo ma o isi mai. Aile o le fuala au le ngā. O le malo longa o lo. Nga. O ina o whaalongo longo ai. O fai kau tusi al kamalo le ke le langa loku le whaka hokia ku ngei ai tau sanga eringi. O whapea oka se lo. E fiku e pe valuanga loku e fai le sa. Mali al me ngang fai mai launga al kamalo palasi ngea. O fa unga launga ko saudisi launga ko saudisi loku. I launga umanga yang si ia kamalo o poku ia ko ola ia ko sau ka launga. Fa pea sole. E se fo ia to ngata fa pea kanga ka umang fai ele atua. Al fisilia lea. Eloi, that's why he loves praying. Why? He wants to rest his soul in the hands of Jesus. Fa kula sole lava felanga uli fia fai pe afai o le mele o ke manga o mia. Fa tu lauta, ese le mali o sili aku nga mapisir kai mini ei o fai mai le fale le lotu. Awa le wato o tele tanga e vili mai le levo le po wa vo isi aku ngu e tai au tato ala upongi sa o e vili mai le levo le po o ke falonga ku ya mami o longa pokula. In the name of Jesus. O va bea sa o le ya le vele o lusul fai ku la ku ye le loko wa pele so ele ma fai ka fai wa le van ko ngo fo ale vidi mai nga le la
Nga whapea, e manga o mia le malo longa o lo uanganga. Nanga fu, wa makanga mawhakia martingo. O mantala no male. Pese au leila lo. Ka umai malmai o ka kia ako. Au e lau kala ngoa ufia ku lau telefon. Ku wa ia faolo i mole. E alu le po. Afkai le ri avire kwa uvasa. Va veora sa. Wala. Tamai oka. Sele mahanga ia o exercise. O te le fai aku le ako. E se pisi o lau kama. Pau anu fakule aku. I need rest. Ele o lo umoi. Ana malo longa o lo uanganga. Ia au Yesu. Mele ta wil melia. Prepare the way of the Lord. Because e makua e le lo ale wala lela e tavali ai. A prepare ngai o tatou wala. O ile ala o le li i mo tatou. Tatou ke la ngonga ia o le ala. Tatou ki sava vali ai i le malo longa o tatou wanganga. Lea la u fai mai Yesu. Pe te saika talo fai. Ua mua no tau mana nao i vavenga. A ua tau lei loa. Ta fu e o tau la au. Ngai wha sanga ku iaile. Wha masinonga le atua. Wha mai o le kroi. Ua wha sanga i le ta fu e o le la au. Pea le mwhai o ngaka penga inga le ala o le ali. An me le iai, le le lotu. Come here, singers. Le le loku. Thank God, kau ke leo se whaloloa. Kau ke leo se factory. Kau ke leo insingia. It is with us. Everything is with us. Hallelujah. Me na a e lotu i le fale. E ke ilo le leia prepare oe. I lau tapua inga i le atua. E ke ilo le leia prepare oe. Pe te le sau i le farisa. Te ilo le leia e le whakarapelo le mea ngai te sa whai mai ai. A whai o leo o sfulu ono mai aso o tatou wala. Nei te wai whai le atua matua levat mai le atua a e iloa ka penga lo le ala o au iake oi. Pe ke loku mai ai tou whale. A wan me ka fia alu al farsa e so lo alu al farsa. Pe fa misir nge yaso. Wangalo ya tatou. E iai le mea ta o le ala leanga. E uianga e le whaia seanga sala. E iai le mea ta o le ala leanga. Ua whai leo tatou teilo le mel nei. E pia wha tatou whono i le valu. Whai le asto a nai nanga matu te lea wanoa. E uma e. A e wha matala le lei ala ukala le ngā. La te whai le atua. O ke lea luaku. Nang ke lea vangoa. Ua whai le taimi al tangata. Ua whai le avanoa al tangata. Don't you know that those are evil ways? Lau talanga nga whai le whanonga. Kako loku whai au skaria. Ele whaia loku mea kau te manga oi. Ele whaia le lotu. Ai ala o whai atu le mele ke e whau e oe
le ala o le alii mō oe. Langa o le salamo o lo walu ese lea ma le ala leanga. E whasanga i le alii. A e whasanga la i le alii ma e tapena e te alu ese i le ala leanga. E le ngā o le ala o leanga sala, a o le ala leanga. Ona e malama le me le fai mai ai Yesu. Le tangata na fai ai vavenga. Le tangata la unga iai kuspa ia. Ai ngā te le iloa, halu ese male ala lea. Fai mai lea, kalo fai. Kalo fai. Manao inga o mai tai me whaingata. Yesu fe fai mai i le vaenga lea tau paua lea fa mai. I don't know you. Yeah, I don't know ali wale ma whakarisi vaenga. Whapea, pole me lea si la fia el facto a fai ava le vaenga le whakariato. E le mawhainga invitinga sa uo ke le iloa. O le ata le whai poiponga la e whamakala mai e malamalama umai a tātou. Sa whai tātou whai poiponga ngavi. Ngā whai whiauanga e sei, but the friends. You're with your friends. E te le ngofu e invite sistanga te le o sau friend. The marriage of the Lamb are his friends. Mai Yesu o a uo o tau. Le ala uo mai le koa lima. E tui koa ia koa vai koa. Ai fai mai le whakoa whai ava. Ianga friends, I don't know you. Ai sea. Lātou tele i loa le matau i le kafue o le lau. With thanksgiving. I'll be a living Sanctuary. For you. Sing it from your heart. Bless him, my Lord. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true. With thanksgiving,
pena le ala o le ali I mo oe. Ina ne te I wa vea tātou. E pe o turo ma saitonu. Pe feo lolo ai turo ma saitonu. Ia ua nei pe o so toma ma kolomolo. Sa no foi lota. Na va ai. So toma ma komolo le tangata o le atua o lota. Ai ngā vi ese ai le atua lana tangata. Ai susunu. Ai ja. Lātou te le I loa le ala o le ali'i mō lātou. Aftai le atua, o loo I le lotu le lima, le ao le o le atua, e tau, o mai a te. It's a welcoming hand of God. Come to me. Hallelujah. Te lo e. Ai la tu nei le tua. Ina ua. Au mai ia te oelo na a au. E a vatu ai. A maile. A malolo ina nei loua nganga. O le mangai ai o le me manga o i le tua. Fai mai lea, mua, o lana amo, e te amo ai. O lana amio, e te amio ai. O le winga o le tala, e ke rua kau soa whakasi. A o le amo lea. O le amo fo ina le. Pe o le amo le. Ta oto I lunga o le ua o le povi. Lona winga a liliu le povi. I le tu tamatau e liliu. Koi marisi povi lang o le amo nga kasi. What I mean is, if you take the yoke of God, when He moves, you move. When He turns, you turn. E kai lama oe. Ele nganga mai o le whaamalolonga o lo nganga. E au mai ia ke oe langa amo. E ke lua o whakasi a ia. A mimilo le atua le kaumakau. E ke alu ai. A mimilo le atua le anga vale. E le alu ai tiai oe. E ke le oso e se foi. Ngai whapea lea. Le atua whawhetai, e le te imanuia lo wainga. Langa o lau amo, because your yoke guide me and my family on your ways. O tātou tau lo le amo. Piwa me se mema mafa, ai le o le amo ngā. O le amo la tau tai, el tu spa ia, o le meo le la au le tu lunga o povi e. E sa mavari whaakasi ai povi. Ia onga ia le si povi, ango whangofo le si povi. A lai whai mai. E a watu ilo ua malonga ua. E te lua sa mavari whaatasi ai. Wherever he goes, alua tu ai maoe. O le mea alua ia, e alua tu ai oe mal whaatonunga o lo ua inga mal. Ma e iloa lea, oka. E se le maka utia o le me whaia e le atua. Kirisiano, ngai vai lea o le pākongu ia o au tatalo. O lai wheo ai mai tamaiti o, a le alua lau tatalo ai sea, because you are yoke yourself with God. Hallelujah. Let's all stand and worship Jesus. Lord, prepare
Come on, singers. To be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be your living sanctuary for you. Sing it again. Lord, prepare me to be a sanctuary, so pure and holy, tried and true, Pastors. with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Amelo lo winga ile tua. Pento tu rai no mato lea. Si tu le aus le fa mole. Si le aus le yo fa mole. Si lo vai fa mole. Hallelujah. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, and with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Thank you, Jesus. O le ata tau sauni e a ai whamantunga. Mai a ai ilona tino, e inu ilona toto. O le mafutanga lea o le tangata, ma le atua na liu tino tangata. Na ia whaia le leinga, na whai masui o i tātou. Ua ta ua mio tonu ina i tātou. Ua ta ufana wina i tātou. Ua wha mangalo ina i tātou. Aolana upulea, o le leo alanga i le vau.
teu le ala o leli. Ina ia lua amo whatasi mai. Na ia taitaina oe. I lona fina ngalo. I aso uma o lo uolanga. Aftaita ma. I le whaatusa o lo tino o lo tatu. Na e whetalai mātou te ai aso uma lava. I aso uma mātou te ai ai. Mātou te manatua. Lo maliu i le sātau. Tailo mātou atua. Ia. Le atu mai oe te su mai e vatu ile. Nau ala talata atu i lo mfoa. Faifo i o e tāpua i mai lo fale. Wa e tapena i wha manatunga ili nei tai au. Ia. Sua ne loa. Vatu tau au atu le wha manatunga i ate oile mele nai te iai. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Walo famai le tu le lalang. Wa wina mai. Lo na alo i tatas. Le tu wali utina tanat. E mai Paulo ya Timoteo. Ia ilo atu. Le malama o le atua i fonga o Yesu Keriso. Tātou te ai. Tātou te ino. O le mafutanga la talata i tātou ma le atua. E le mamau o ia. Talia le whaamanatunga i le nei taeo. I le suafo Yesu. Amen.
Hallelujah. Tailo mamalu. Tailo iai malau e kalesia. Manuia o mātou loto. Ngau wa ai e mata o mātou wanganga lou au ai. Lou iai. Mele na e whanau ai mātou i leanganga. Whanau fowina. Ina ia mātou wola i leanganga. Ina ia mātou mafuta i le atua. O le anganga lava ia. Le aise amatanga, le aise ngatanga. Awa o ia o le amatanga. Ma le ngata anga. Lou fina ngalo lea. Mātou masani ia te oe. Ina ia mātou i lona ta pena. O wala mo i mātou. Ina ia mātou i loa le whaamasino ngā tonu. Mātou te sāwa vali ai. Ina ia mātou o atu ia te oe. E malo loa i o mātou wanganga. Mātou te amo whaatasi i lau amo. Mātou te sāwa vali whaatasi ma oi mea umalawa. E te whina ngalo i ai mo i mātou. Si o mātou lima. Ma mātou whaaftai a te oelo mātou atu. Whaaftai Yesu. Whaafetai.
tātou malau o fio, mātou savalinga I le neias. Ia mātou lunga, lou manuia, le atua le tama. Le alofa tu noa o loo tum. Ia Keriso Yesu. Ola mawhitanga malou wanganga pa ia nei ia o I le whaavavau. E whaavavau lava. Ala langa le whanau a le atua. Amene. Hallelujah. Mai sau pati mo Yesu. Ya. Tātou. Lala mai lalo. Amanui atu le. Asai nei tātou maola. Family. Ai la tu malava ua. Lela atu atu le whailau tusi ia ona. Ia se avano fatule ai wha mole mole. Lau sunga le whailau tusi mo. Mole mole. Tai. Ia, toi tu whatasi ua aoe. Taulanga pati e vi ai leli. Ia, whaftai le tua. Lana upu mo I tātou nei asu. Tai fo I tamā. Tangata o le tua mo le mana wanga pa ia. Ia, ua tuto I fo I manu o le nei aso. Tā oso I fo I le soifua ma leo la wha le nganga. Ia vi ia le tua. Ia no lana wha unga ia te urua mātua. Talo pēa ia maua pēle wha.